Roque kanina. An Interagency Task Force amo an tinmugot han mga driving schools, mga library, archives, museum, ngan mga cultural centers, mga meetings, incentives, mga komperensya ngan exhibition, theme parks ngan mga tourist attraction nga magpadayon o bumalik it ira operation, mga social events in pwede na gihapon buhaton ha mga establisimento accredited hiton Department of Tourism. Hi Roque nagsumat nga iton Department of Health ngan iba nga mga nadadabihan nga ahensya han gobyerno ngan it mga local government units in kinahanglan maghimo nira mga guidelines sugad hiton kinahanglanon nga distansya ha mga sinehan ngan kon ano nga klase hin protective gear it kinahanglan pagsul-oton samtang nagkikita hin sine. Oras alas 6:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ambroxol HCI May Rakoff, makapahumok han mapilit na plema ha gutiay nga kwarta. Tanduay Select, piliin mong maging ikaw. Select. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. An Joy 1050 Pack. Tubtob kinsenas swak. We, alagad kami to'y naunan-o. An sikreto, guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason swak. Gutiay nga tubig ighalo ngan paburaon. Wow! Sobra hin kabura, sobra hin kaepektibo. Guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10.50 SRP. Magkakalapit man o magkakalayo, dama ng buong mundo ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's number one rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Patuloy kayong nakikinig sa 819 Aksyon Radyo. 819 Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Waray tinago, waray lipod-lipod, untupay nga paghingaday hin mga himangrawon. Ini an programa nga Bullseye. Waray lingi-lingi kay Bullseye. Aadi an iyo mga kaupod. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, wag na nating paabutin. upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Maupay nga oras naman ha aton pagkarusan tinamdan, Bullseye ha DYVL AR Aksyon Radyo. Kausa niyo hira AR. A, Attorney Abet Hidalgo. R, Rindo Lagonoy, yana nga adlaw han Biyernes, petsa 12 ha bulan han Pebrero, February 12, 2021. Ano ba it kaluwas hini, Attorney? Hey. Gong Hei Fat Choy, ano it kaluwas hito? Depende kon Fukien ka, Mandarin ka, kon Cantonese ka. Okay. Iba-iba iton kuan. Iba-iba it kaluwas, ano? Oo, iba-iba iton, pati kuan. Gong Hei Wang Chai. Okay. Gong Hei Fat Choy. Okay. May lat gong, ano ba? Gong. Oh, gong, oh, yun, yun, oo. Gong Hei Fat Choy. Basta usa la it karugsigon hito. Happy New Year. Happy New Year. Ginwi-wish nira, ikaw nga gin-greet hito, oo, hin prosperity. Oo, karugsigon hito, ano? Sa mga Gong Hei Fat Choy, magriko ka kunta. Ah, baga sugad hito. Imbabalos liwat. Oo. Kumbaga, amo ka gihapon. Oo. Oo. Ikaw man liwat. Oo. Di ba? Ay, balitaw, yana nga adlaw, nagtitikaman, Attorney. Amo ngani kasangkayan nga yana nga adlaw, special na tawag, special non-working holiday, ano? Tungod nga, oo, New Year, han aton mga kabugtoan nga mga Chinese. Nagtitikadamo ini special holiday karon do. Ha bug-os nga kalibutan, it Pilipinas, usa it pinakadamo iton pista. Actually, ito na, ito naton na kuan, ito naton administrative code. 12 la ito hira. 12 la, 12 la, okay. Oo. Pero kay nadugnan, nadugnan, nadugnan ito nga Chinese New Year, nadugnan ito nga mga, ito naton kanan mga Muslim brothers, ano ini, ito na, anong tawag ito nira? Oo, nira kanan kuan liwat. Oo, nira Al-Adha. Al-Adha, Eid al-Fitr, mga sugad hito. Il-Fitir. Oo. Fidil Fitir. So, kuan ito, Attorney, ano, it iba, pinaagi la executive order presidente, bagan okay na. Oo. Oh, okay. Pero it iba talaga. May-ada special holiday nga ada ito, nakakuan ito ha aton balaod, ano. May-ada liwat inin, ano ito, special working holiday. Okay. Oo. Nga, sugad hito. Like, inin Tacloban, di ba? Oo. Pag-excuse hin Tacloban. Kumbaga, ha local nga application. Oo, local, oo, nga application. Pero, it natatabo ito, Attorney, bisan local it application, it ngatanan nga nasasakupan dida usa nga local nga or lokalidad. Apektado. Upod gihapon, ano? Yes, oo. Kuridas ito. Asya daw. So, government kanan private. Kumbaga, ha kaso o sitwasyon ni Tacloban, damo it mga regional offices nga adto naka-base. Apektado gihapon mga bangko. Magpapatong na BNG. Waray pasok. Tungod nga damo it mga ada BNG nananarabaho. Pero kakulop, oy, maupay nga liwas nga patron na yan. Kakulop an piyesta hira. Yana ako na nagpipiyesta karin do. Kay kakulop bawal. Actually, kakulop, Attorney, kumadto ako BNG. Oo, oo. Okay, nagdulong ako, Attorney, kay didto ha Santa Fe, baga nagpahawan ak bugto didto. Baga kuan gad la, mga unom gad la kabulig nga saging an baga nakuan didto. Uy, gad ito na unom kabulig. Attorney, an baga mga pagod an baga mga gidaw, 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 salit kanina, nagpa-order gud ak kanina, Attorney, hin lawlaw. Kay amo it padis iton. Mag-ano man kita, nanmurok didto hin limonsito. Oh, may harang. Tapos lawlaw, ano? Lawlaw. Wow. May tinuon nga saging. Mag-ano ka, mag-ano man ako, Attorney? Mag-ano man ako? Nga amo ito nagbaga, amo ito baga naremedyo. Tapos an imo saging, palabaog, ano, diri an kuan, diri an hinog gud. Diri, oo. May palabaog ba? Oo, ito nga baga, pag labi ko baga bag-o nga tinuon. Oo. Mara kadto na nagbibuhat ko na, no? Waray ko pagsipisipiya. Ginbibinuruburo ko la dida hiton usa ka bulig. Ginbitay mo la an kuan. Waray, iginsandig ko la kay duro an tubak. Duro an tubak. Oo. Kanina, nagtuon ak largo. So, kakulop nga mata ka BNG kay ginhandos ko la didto hin iba. Oo, didto ko gindiskarga. Oo, baga, sharing, sharing, sharing. Oo, anak, dinhi la ini nga mga saging. Nangalimot ak, Attorney, nga patron nga na BNG. Waray ka pa susudla. Amo na kay didto magsumulod anay ha luyo, lugar didto ha may, Partida Kaibaan. Oh, di, oh. Agi daw, kay may hira didto tarpaulin. Sarado, sarado. Nga na-share an tarpaulin nga, ano to, inin, one entrance. O, baga one entrance policy. Tapos one exit. O, waray makabasi an exit. An entrance gud importante. So, nagdiretso ako Kaibaan. Didi ako umintrada, ha may Kaibaan liwat, an pagsulod na han, pagtumbok na nimong Kalanipawan. Oo, oo, oo. O, dida han kanda, kuan dida. Sarado la gihapon. Sarado man ini. So, baga tinaka sa paglilibot-libot. Katapos-tapusan, mga alas 5 pasado, didi na ako han main entrance. Nakaabot ka gihapon. Nakaabot ak didto. So, maupay nga liwas nga patron, mga taga VNG, labi na intawon, attorney, iton mga nagkababahaan. Intawon magpakaluluoy. May sus, nahimangrawan, attorney, iton nagkababahaan. Kanina, kaagahon, mga malamragay na gad, mga alas 5 pasado. Nagbisikleta ako, attorney, kay gusto ko kitaon it real nga sitwasyon hit karsada ha butnga hiton Tacloban ngan hiton Santa Fe. Wow, kay pagkatapos pala han baha. O, katapos pala han landslide. Landslide. Oo. May landslide ba? Oo, kay dida nga lugar, para iton mga namimiyahe ngay-an, ano, ini aton na la ini baga advisory para ha ira. Ayaw kamo pagpwersa, pag-agi hito nga karsada, ha butnga Tacloban ngan Santa Fe and vice versa. Kay sarado gud, as in sarado. Di ka man ak maaram, attorney, download, magkada ha akon page or ha akon YouTube or ha akon Facebook page. Madali man la ito. Madali la ito. Oo, oo. Kay actually, it nagkakapo-post dida ha akon Facebook page, pati didto nabubutang ha akon YouTube channel. Diri man ako nagpo-post ito. May-ada man la ako Maaram ka, kinahanglan magpatutdo ka gihapon. Balitaw, no, nangangalimot. Kun oras na, attorney, amo na kita nga nakasus. Kinahanglan magpatutdo ako. So, waray pa gin-post, bisan usa nga ako mismo tag-post, waray pa. Yana siguro, mababaro ka na. Mababaro na ako kay gusto ko, attorney, i-post an akon didto ginpan-picturan, ginbidyohan, didto ha pungkay han bukid, ha butnga han Tacloban ngan Santa Fe. Grabe, attorney, iton landslide. Salit kanina, namamati ako han aton intro music, an kanan asin, namamarahayon ak barahibo kay amo gud adton tunay nga interpretasyon hit kabutangan hit at kalibungan. Kumita ka ngani, attorney. Kay dumi na ng hangin. Katapos, sugad pa gud ni attorney. Pagsaka ko, dida hiton, kumbaga, tikang ka Tacloban, Salvacion ito. Salvacion. Barangay Salvacion. Oh, dida iton, ano ini, iton baga shortcut ngadto ha, kuan, ngadto ha Santa Fe. Oo. Pagtungod nimo dida ha may sinisiring ngadto Charismatic. Oo. Kumbaga, tikang ka Tacloban, tikadto ka Santa Fe, nawawala, attorney, baga pagsaka gud nimo, adto didto an bag-o nga housing project didto. Oo. Mga green kun kuan na da ito, ginhimo da ito nga, kuan nga, ano ini, iton quarantine area. Oo. Oo. Kay kanina, may mga pulis didto nga naka-detail. Siguro may-ada na da mga naka-quarantine. Pagsaka mo gud didto, attorney, makita ka it postura it karsada. Rapak gud ito. An kalingit. Maanon diri karapak kay iton bukid dida ginrarapak, rapak-rapakan. Eksakto, gud ito imo hulagway. Ambot ngani kon may-ada ito dida ECC. Di ba, kon natipaunano ito dida gintugutan hin pag, ano ini, pagbinukad. Maupay ito, attorney, nga imo baga nahimangrawan kay inagi-agi ko dida, waray kumita hin karatula. Karatula. ECC was granted on this particular date, di ba? Grabe na destroso dat bukid. Ada adi na. An pag-inuran niya nga semana, ginbalikan na kita. Oo. Ada dida it landslide, makalisang. Siyempre, mapanpan gud ito. Ginbalabgan nira, attorney, hin mga heavy equipment. Karog siguro, so, diri ka na makakaagi? Diri, as in diri. Kay ako, nakabisikleta ngani ako, kinuran ako pag-agi. Anyway, nagpirsa ako, kay an akon tuyo didto, manginano gud ako didto. Ano gud real didto nga sitwasyon? Disagka ako. Naghahak-hak na ngadto, kay durong kasagkahon. Didto na ka, attorney, han gipupungkayi. Alagad kay Baktas ka na, baktas na. Kay di na nakakapida. Oh. Baktas ka na. Nga naknasukot na gud. Hadto, kaya-kaya ko la ito, attorney. Ngani kaduha, diri ka makakapidal hin eksakto kay duro an lagay. Ano, iton lapok na la. Kay, baga daw kay magtatalbo ito nga dai mo kuan, luyo. Kuan, madakmo la, attorney, kay an karsada, naputos. Aw, nakuan hiya. Ito napilit gud nira iton, kuan, iton kaliding. Alagad, attorney, kanakatakampong kay magpanpan na. Nakasiring gud ako, "Goodbye." Kay di makadalagan. Oh. Kay madakmo la an lagay. Oh. Nga nakihabtang gud ak hini. Ano man nahinabo? An akon ini di, attorney, Nag-observe gud ako igbaw. Kun ngain an direksyon pagkataktak han mga bato, mga tuna. Nga amo na gud ini an tuna, hitatak-upan gud ak hini. Waray gud makatabag ha akon, kay waray patawo-tawo. Ikaw gud la nga, ikaw la nga ano. So, baga kumalma. Pinahuway ako, attorney, didto, may didto nga lugar, may didto, didto, inaagay nin tubig, salit imbutangan ni didto, baga hin imburnal. Oo, nakakuan nila, oo, okay. San-o lumusad, di ba? Tikadto ha langit. Oo. Liningkod ako, attorney, dida hito nga, an baga, semento, haligid han ito nga imburnal. Oo. Jesus, waray pa ngani baga magdudos segundos. Pakahiling ko, boss, kadamo-damo hin basura. Maupay ngay-an didto nga dump site. Maupay didto. Ginpicturan ko gihapon, attorney, kay bangin na sila mamati aton nga baga. Actually, kuan iton, bawal iton ha, kay sobra gad kabawal. Solid waste management, ano. Kinahanglan kunta ito, ginbabantayan ito it barangay didto nga di naglalabog. Ngan didto, attorney, kay kamingawan. Maupay gud nira paglabugan didto kay it awas it tubig, ilalabugan nimo didto. Mahaagnas, ngay-an pagdadlagan, ito didto nga bag-o nga mga balay nga pinanhimo, ngadto it dadlagan hito it hugaw. Agi daw, iton tawag ito dida iton kuan, iton katas iton basura, iton leachate. Yun. Leachate. One of the most toxic, kuan iton, chemical. Amo ngani nga naghihimo ngani hin sanitary landfill, may-ada hito pond intended para la hito pag-arrest hito. May-ada ito anay kuan liwat, ano iton mga iton beddings niya. Beddings nga ginbubutang. Oo, oo, nga diri magdiretso ha kuan. Iton leachate ito, nadalagan niya ito hin usa nga kuan, usa nga kanal. O, tapos nakadto iton pond. Yan. Ay, mo sinisiring. Oo. So, amo ito it kabutang didto. So, diri ka na kinahanglan, attorney, hito nga mga maghihimo ka hito nga mga kuan, mga pond, diri, diretso na. Kana natural na gud. It magfi-filter kun ano. An mga kuan didto, mga kahoy, amo ito it na-filter didto. Tas diretso na ito ngadto it kabablayan. Waray gud, ambot kun anong klase na lintalakan may-ada ini naton iba nga mga mulop, di ba? As in damo, as in damo, damuan gud nga mga basura didto. Usa ka beses nga natipakadto ako Carigara, ano, di may sinusundan ako nga usa nga kuan, usa nga SUV. Bagan maupay pa naman nga SUV karin do. Oo. Baga naawa ako. Oo. Umabri na an bintana ngan magkataktak an mga basura. Agoy. Kulo ini nga mga bastos ini nga. Kuan, attorney, ha? Nagpapakita ito, ano, unang-una, hit tawo. Kay ako nga, mal-edukado ito na akong tawag ito. Ako, attorney, ta kabataan, ngaran la, sing pangaran la kami baga sugad. Diri, ngan diri ka gud pwede maglabog ha bintana didto sa sarakyan, kuan, basurahan nga daan. Kumbaga, danay ko baga pag-intermission, daring nag-aatim, agi daw kay nag-aari nga suko, pamayo ko. Di ko na pwede. Kay tuod liwat. Oo. Ayaw kamo panlabog ha gawas, no? Kalsada. Oo. So, amo iton kabutangan didto, attorney, grabe hin kadamo-damo an basura. Ngan yana, hinuwaw ito didto. Wow, wow! Wow, wow! Kay, pero nagsinisi nga ato sirong, waray it nakita, kundi ka tumamod. May didto porsyon nga gin-bulldoze ito. Kadamo-damo na, attorney, basura. Halapad, as in, magkita ka nganin area, an iya baga, gin-spread, ginkuan man, ginpasarang man an mga basura didto. Okay, para baga kunyari, baga kuan, ini ma-level, ma-level hiya. Oh, as in na, kay ni, antoy, baga pag-level. Ginpasarang, it area nga ginsarangan, magkita ka, attorney, mga siguro 300 square meters may-ada. Puro basura. Maaram ka, Karen, do, ha, didto ha, nakadto pa ko LDN, no? Iton lupang Arienda, didto may bandang, kuan, ano, may bandang Pasig, Pasig, Pateros, Taguig area. Didto nga kuan, ano, ha. Kuan ito, inin tidal flat ito, kanan Laguna de Bay. Okay. Oo. Maaram ko ginunano dida an mga Eusebio ito pag, ano, pag-okupar. Didto ginlabog an basura han kuan. Han Pasig. Di gin-ano, ginpasadan to namon, nag-issue kami cease and desist order. Oo. Ha? Patawag kami, di magsi-serve na kami. Talon, baga kami, di, ako na sang abogado, hi Attorney Olidan, ano, duha kami nga, kuan dito, tapos ang taga, ano, pinatawag kami dito sa kubnan, kuan ni Mayor. Man, pagbinusaan kami. "Anong gusto nyo? Yung basura namin, itatapon namin doon sa ano ninyo?" Siring ko, "Sir, hindi, walang ganun, ganun." Pucha. Tapos, pagkatapos ito, no, ginpanhatag na ngadto han mga kuan, mga squatter area. Ginpanbalayan na. Amo, ngay-an an mga tuyo didto. Style, oo. Ha Carigara, amo ito gihapon. May-ada gihap ha Carigara nga persyon, baga. Ito mga kuan, ito mga kamiyapian harani ha munisipyo. Ginlinabugan gihap iton basura. Pwede. Tapos amo ito tak-upan. Wow! Ano, ha? Pastilan. Ayos. Salit, amo na kasi ra ko, attorney, nga hi kita ba it nagdidistroso nga hit kalibutan. Pero diri ito niyan nga mayor, ha? An previous ito, pa sa mayor dida nga. Carigara, Carigara ito. An una pa iton. Oo. Pero ito an nakit-an, attorney, didi ha pungka hiton Salvacion, boundary hit Tacloban ngan hiton Santa Fe. It pakiana kon meron taglilinabog hito didto, di man ito ma-identify. Pero iton lugar, alangan naman mga alien, mga taga-Mars it maglabog hito didto, karindo. Pero it kuan gud didto dida, iton lugar, attorney, kita-kita kon nasasakop pa dida Tacloban. Ngan usa pa, kuan iton, truck ito nga nakadto. Diri ito kay baga mga kuan-kuan la. Pamati ko, attorney, it iba ito siguro mga private nga sarakyan, baga nalabog la dida mga basura. Diri siguro ito madamo. Okay, damo, attorney. Sus, kadamo. Kung damo, truck ito nga nakadto. Baga nakuan la ito, na baga nagliliklik la ito. Baga pasangil la. Pasangil la ito, baga maagi. Tapos pag-abot ngadto dito, kita, waray tawo, oops, bira. Bira, larga. O, di ba? So, ako nakita ko, ano, nga sugad gud it distroso naton hit aton kalibungan, nga kita gud mismo it tawo it naglulugar hin pagdistroso hit aton mga kalugaringon. Andahan eh. Peace time pa. Di ba? Oo. An mga basura, diri damo, karindo. Oo, oo. An plastic adto, diri ngani kilala gud. Nanumdom ka, karindo, nga nakadto ka merkado, napalit ka isda. An isda, tinuhog. Oo, tuod ito. Naabot na kita. Oo. Uway, uway pa gud. Uway, oo. Napalit ka isda, napalit ka buraw. Di ba? Tagpira iton buraw? An buraw ito, pinundok pa, diri kinilo. Pirang pundok ito? Dos. Okay, sige, tuhog. Pagtutuhog, ginkakantahan pa. Ano kanta liwat? May-ada usa, may-ada duduha, may-ada tulo. May daw pa. Dida, dida alang-alang, kita na ko niya na. May-ada pa ngani ito nagbabaligya nga kakantahan ka. Mamay. Oo. Katapos an baga mga sudoy hadto, attorney, nga palab-as. So, dito, di man ta sing isda, lab-as. Oo. O, karon pagsusudoy, an, kun baga waray han bato lang, masyado bato lang. An baga, kuan na, an baga retail na. Oo. An sinusudoy la, attorney, nakada han losa nga kuan. Nga plato, nga pinggan, oo. An sartin, kun tawagon namon. An baga blue, an baga may samay nga blue ha ligid, busag an baga kuan niya. Oo, kuan niya. Kalapdan. Coated hiya hin, kuan, ceramics, oo, oo. Waray na tiyan, ano? Waray na, tas iba to pagkapagsing. Adi labas, ay, kuan, meat can. Meat can, an baga, kanang Amerikanon, meat can. An kuan, di ba, kanan ano ito, C-ration ito, ito mga Amerikano, ito, panahon ng giyera. Oo. Oo. Amo ginagamit. Yana, waray, puro na gud plastic. Plastic. Diri, amo nga adi pa, attorney, ha? It nga mga plastic. Hadto, napalit ka ngani hin isda. Inkakada plastic. Okay na. Yana, inkakada plastic. Dinudublahan pa an plastic. Doble an plastic. Oo, kay bangin magkuan, bangin magkalukso iton mga isda. Labi na kun buhi pa, karin, no? Anak, ano dudoble pa? Kay magnipis kuno it kuan. Oo, amo nga nito balitaw. So, damo-damo an pollution. May-ada actually, kuan, may-ada actually inin balaodnon nga ginpasa didto ha Kongreso, no, to ban iton plastics. Pero kay ada it mga Gatchalian. Yeah, mga Plastic King. Di ba? Oo, sige daw. Pero, amo kun tayo ito, an ira naman argumento is, sige, di kita magpa-plastic. Ano man aton himuon? Iton, kuan, iton paper bag. Pipira kuno nga kuan, nga kahoy. Kahoy it pupudlon hito. Diri iton rason, karin, no? Kay may mga industrial tree plants, tree planting sites na kita. Oo, balita, balita. Exclusively for hito nga mga kuan, hito nga mga paper, ano. Di man kita makuha, alangan naman iton dako didto nga kahoy hiton, ano ini, hiton sigunta. Ano baga, dako, kuan nga kahoy, matiga. Iton tuog. Tuog. Di ngani patsaragon. Di ba? Oh, alangan naman ito, himuon mo ito nga kuan. Papel. Oo. Pupudlo mo kay himuon nga papel. Di naman, baga linurong na la iton. Kani kaduha, kumbaga, aw man it rason. Pwede pa matambal, kumbaga, nagpulod, pinaagi hin pagtanom la it utro nga kahoy. Yes, oo. Pira ka years, matubo, magagamitan. Pero kung plastic, irreversible gud it damage sa aton environment. Irreversible. Kay kuan ito, ini na maiha iton duro makuan. Ini pa, karin duha. Oo. Ini nga mga plastic, nagkakalutaw dida hiton aton kadagatan. O, balitaw, no? Pira na nga mga dagko nga mga sea turtles. Oh, ano, magpakaluluo, mga pawikan, mga pawikan. Mga kapawikan. Nasagka ngada ha mga pangpang, ha? Oo. Namamatay kay nagpakakaon hito nga mga plastic. Kahunat nira da, attorney, an mga jellyfish, oo, nga mga kuno. Kinakaon nira. Plastic na. Kay di man natutunaw, nga di man, siyempre, di man nakakagawas kay patay tawo. Kay patsla anay. Oo. Sus, Ginoo. Pira na ito, damo na ito karin do. Amo ito dida iton usa nga ginuuwahan hiton aton mga kuan, hiton aton mga environmentalist, labi na gud iton adi mga kadagatan ba. Yo, kuan hinduro, one time karin do, nakasakay ko hin eroplano, ano? Naagi dinhi, ano ito, iton San Juanico Strait, ano? May naagi dida nga barko. Oh. Ha? Klarado hin duro nga nagbubulwak didto an luyo ni barko kay maitom-itom man hin ura-ura. Siring ko, laga daw ito. Tapos ada kita namamalit hiton isda didto, bislig, di ba, didto. Ura-ura man liwat ito nga baga ka. Siring ko, hain daw la iton Coast Guard dinhi. Pero maiha na adto. An aton tiramdan, kasangkayan, magpapadayon, pero para iton baga may mga tuyo, ay la kamo pag-alang pag-text sa amon nga Smart, 0929-218-8778. Otro ta ha, iton may-ada Smart, text la kamo ha, 0929-218-8778. Kun baga Globe naman iton iyo kinakaptan yana dida iton iyo kamot, padayon pagkapot. Dito ka, dadi kamo ito ma-text. 0945-442-2515. Check? Correct. Otra vez. 0945-442-2515. Correct, correct. Sige. Oras, alas 3:29. Pahinumdom anay. Bullseye! Ito ang tunog ng gamit mong bareta. Kuskus mantsa, kuskus mantsa, kuskus mantsa, kuskus mantsa. Hindi sulit, hirap kasing magtanggal ng mantsa. Ito naman ang tunog ng Champion Blue Bar. Kuskus! Mantsa. Champion Blue Bar. Puting walang bakas ng mantsa. Sulit dahil 18.50 SRP na lang. Puting walang bakas ng mantsa is based on a test using chocolate stain on polyester. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Arangkada na ulit! Pakuwela ngayong bagong taon! MBC Jackpot Runner Max 2021! Manalo sa weekly raffle draws! Libre lang ang sumali! Maglaro lang ng maglaro para ma-meet mo ang minimum score required sa bawat linggo! MBC Jackpot Runner Max 2021! Takbo lang bilang mga paborito mong MBC radio, TV, and social media personalities! MBC Jackpot Runner Max 2021! Tutok lang sa MBC Jackpot Runner Facebook page for more details and information. MBC Jackpot Runner Max 2021! Brought to you by Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Get that bonggang-bonggang hair bounce with Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-110944 Series of 2020. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm FabCon, bangong kumaga-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm FabCon, bangong kumaga-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Vino, Vino Kulafu! Vino, Vino Kulafu! Inom og Vino Kulafu inig human sa trabaho. Makatabang sa pagbawi sa kusog. Kusog sa maayong kaugmaon. Galit-on ug makusog nga dili mo atras mabawi ang imong kusog para sa hagit ugma. Dosenang Chinese herbs ang imong masaligan. Laban para sa maayong kaugmaon. Vino, Vino Kulafu, kusog sa maayong kaugmaon. Vino, Vino Kulafu. Drink responsibly. Vino Kulafu, lakas sa magandang bukas. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Bawat tugtuging bago, bawat sayaw na pang-disco ay nasubukan ko. Ngunit naging ganado, ibang sayaw na nauso ay ang sayaw na ito. Swing ang tawag dito, pinaghalong boogie at tango, pinaka-grooving sayaw para sa akin at sa inyo. Oh, swing ngayon ang uso at sayaw saan man disco. So swing, swing, i-swing mo ako. At sa tugtuging ito, nais ko ay i-dip mo ako. So swing, swing, i-swing mo ako. Rasa! Diri kita maaram, attorney. Swing. Talaga yung lalabog-labog lang ito. Okay, swing, baga palabog-labog ito. Oo. Tapos, magtutuon ka ngani pagsayaw hin swing. Oo. Kuha la hin kuan, hisi. Ah, pwede maglinugaring ka la. Oo, maglinugaring ka la, tapos ihigot didto ito niyo, kuan, baga may kusina. May kusina. Kumbaga, baga nagtutuon ka didto, misis, baga. Sabay, oo, sige, di ba? Swing. Oo, tas baga, oo, tas baga, ihigot didto, ano ini, may kusina. Oo. Baga madumog-dumog, ano. Marana, marana. At naman, ano? Pagkulanton ni, ano to? Nagtutuon la pagsayaw. Nagtutuon, kay di ka man nakikigpadi sa akon. Naglinugaring la, nagbutang la didi hin pisi. Ano, na, ayun, kahit nga mga sayaw-sayaw, ano, kay makakapurot ka na naman hin babayi. Agi daw, pastilan. Oy, maupay nga gabi ta kasubaybay aton ha Facebook, labi na didi kan Kuya Chris. Siring niya, "Good evening, Kuya Rindo, Attorney Hidalgo. Batang Hamog, nangungumusta la tiya, attorney. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Baba ni June 5, watching from Burauen, happy listening kan Eliseo Soledad, han San Diego, Burauen, Leyte." Didi liwat kan, oy, happy birthday, attorney. Yes, kan kanay. Kan Engineer Laloy Maderaso. Uy! Oo. Oo, daw an kuan ini, an lalabs ini ni kuan. Ni Mana Miriam. Mana Miriam. Dapat hi Mana Miriam an aton ito i-greet hin happy birthday. Mana Miriam, happy birthday. Kumusta ka? Ngada kan Heart. Oo. Di sakada. Waray man kuan. Actually, diri man to kinahanglan ito mga social distancing. Kumbaga, labi na kung magdadara ka ngadi hin kuan. Hin baga, bisan ito baga pitsa la. O, di man kami mapili, pitsa. Ay, di kami makuri pakaunon, Mana Miriam, pastilan, kuan, ano, usa ka bucket nga chicken. Oo. O, tapos baga kuan na la hin sapong-sapong na la hin kuan, iton Coke. Ayaw iton Coke, ngan hin kuan, ngan hin Sprite. Oo. Soft drinks, soft drinks. Oo, baga, i-text la kami. Text la kami. Oo. Kumbaga, san-o, ha? Kay andam ini. Ayaw pag-alang, ayaw pag-alang. Kay diri kami mga aralngan nga tawo. Waray mga binhig. Diri kami mga aralngan nga tawo. Manlaloy, maupay nga birthday. Balitaw, ah. Kakantahan ta lugod. Ngano tat kanta? Happy. Maloy, bida kamo. Hilara Mel de Leon, maupay nga gab-i. Leyte and Samar, sugad man ha iyo mga gwapo nga mga lodi, Kuya Rindo, Attorney Abet. Wow! Pa-shout out po tak family ha Laua-an, Eastern Samar, especially tak mama. Watching po right now. Get well soon, ma. Love you much. Happy Chinese New Year gihapon tak mga friends nga Chinese, nga Chinese. And advance happy Valentine's, everyone. Labi na gud ha iyo nga duha. Salamat po an pagbasa. More power. Stay safe po. God bless everyone watching from Singapore. Ambot kon di Kuya Rindo nagba-Valentine's man, pero pagkita ko, ano, waray kuan eh, waray sense mag-Valentine's ka Rindo. Amo ngani ni attorney, kay commercialized naman iton. May-ada ko kilala nga nasiring. Ano it imo? Bukad? Oo. Kon kwarta. Baga may-ada kilala nga restaurant ha Tacloban. Oo, oo, lugar, ano? Oo, didto. Bukad kon mangangaon kita. Oo. Intawon siya riyan, usa. Pangaon na la kita. Oo. Kay buwas kuno bukad, layan na ito. Diri man, sinto. Pangaon kita, pero kinahanglan bukad, ikada ha lamesa. Oo, kinahanglan. Balitaw, para ito, ada mga magtitigaman, it Valentine's Day, importante gud man, baga pag-express o pagpabati, pagpasikal, it gugma. It baga, kumbaga gusto mo gud sikat iton kuan ka, inin unique. Ano man mo, pay? Purot hin kuan. Hin ano? Hin bukad hin harupay. Tapos? Tapos amon gamita. Okay. Happy birthday. Bukad hin harupay. Elvis Anthony, good evening. Kuya Rindo, Attorney Abet. Ano't balita hini nga pagparehistro parte national ID? Need pa ba talaga? Kay damo naman mga government IDs, PRC, GSIS, PhilHealth, SSS, LTO, et cetera. Adi liwat, may post online, mga presidentiable. Kon yana kuno't election, hin-o't ibobotos? Ikatulo, may medication ako, pwede ba ako magpa-vaccine COVID? Nagpakiana ako han doktor, baga waray man hiya bumaton. Ano ba talaga, safe or not? Baga napakulba liwat kay bangin kon ano la resulta. Uy, ikalhudo. Salamat, siring hini kan Elvis. Anya siya pakiana, attorney, parte hini nga pagtaga national ID. Actually, ito national ID, ano, balaod man gud iton. Inin, amo ito iton kuan, consolidation han mga government IDs. Correct. So, amo na ito. Diri gin, ano, diri ginbabawalan iton mga government agencies nga magkaada hira nira mga ID. Oo, oo, oo. But, kung halimbawa, may transaction ka gawas, ipakita mo ito. Para iton UMID, di ba? Unified, ano iton tawag iton ID? Oo. Na UMID. Oo. Pero pareho ito. Valid na ito hiya. Yan. Diri ka na pangangaroan hin bisan ano pa nga mga ID. Oo. So, okay. Kay bisan, di ba, mag-open ka hin account sa bangko. Pira, tulo, upat usahay nga ba nga, balitaw, nga, ano, ID din re-require. ID gin, kinahanglan pa gud valid ID, ha? Oo, di ba? Ito, kon may-ada ka na national ID, amo na it imo ihahatag. Ayun. Oo. An parte liwat han post kuno hin mga presidential, kon yana kuno it election, hin-o't ibobotos. Ini actually, baga mind conditioning na ini. Mind conditioning ito. Oo. Pero an ginhatag ha imo. Ini. Parte la ito ni medication, napakiana ni attorney. Oo. Kon magpapabaksin ba kuno hiya hiton kontra COVID or diri. Best thing is, ito nimo doktor it makakabaton. Balitaw, no? Pero niya doktor, kon diri kuno nabaton hito, mabaton ito. Oo, sige. Jaime Canillas, maupay nga gab-i. Pirita balitaw. Maupay nga gab-i, Bullseye. Mangumusta ako dida ha Barangay Bulod, Santa Fe, Leyte. Mga Canillas family po. Damo nga salamat. Uy, maupay nga gab-i dayo. Labi na iyo gwapo nga kapitan. Hin-o to? Dida ha Bulod, Kap Rodel. Oo. Hin-o to, hin-o? I Kap Rodel. Rodel, okay. Ay, heto. Hi Estor Jesse, Kuya Rindo, Attorney Abet, maupay nga gab-i, watching from Pembo, Makati. Stay safe. Pa-greet tak tatay nga hi Romy Estor ha Barangay Bunol, Alang-alang. Damo nga salamat. May-ada pa Barangay Bunol? May-ada, oh. Actually, iton Pembo, kuan ito, military, upod ito iton Fort Bonifacio military, ano, reservation. Pembo, Sembo, Comembo. Damo dida mga Waray-Waray, Karindo. Dida ha Pembo? Oo, badaw. Ngayon, oo, ano? Pero naperde dida an aton dinhi Waray-Waray nga kandidato pagka-vice mayor. Hin-o? An dati nga kuan nga, ano ini, iton sidekick ni Mayor Binay. O, ngay-an. O, ano ito nga apelyido? Marjorie Antonio ito? Oo, taga dinhi pa gud aton, nga damo pa gud didto, naperde. Waray bumoto sa iya it mga taga didto. Well, kuan ito, attorney, nanumdom kan panahon ni Jesus Christ, di ba? Kun hain or kun taga diin ka, didto iton, kun taga diin ka nga lugar, kay diri ka gindi-despise ka iton mga tawo. Ano? Butang ito. Well, hi Schubert Trinos watching from Javier, Leyte. Maupay nga gab-i, KFC. Ba man didi Eljan Juanites. Maupay nga gab-i, mga lolo ko. Uy, maupay nga gab-i. Oo. Hi Eljan. Watching from Caloocan, Camarin. Caloocan, Kiko. Kumusta po? Pati ngada ha Barangay Yapad, Pastrana. Ginbaha. Shout out gihap kuno ngada ak papa nga Edgardo Juanites, ngan ak utol, stay safe permi kamo ngada, damo nga salamat. 1989, 1990, 91. Ito dida nga Barangay Camarin, mamingaway pa ito karin do. Mamay, no, yana. May-ada didto ako no sangka kliyente, nagbabaligya ako hin tuna, kay harayo-rayoon kuno. Mga 500 square meter. Ginahatag la ako hin 100,000. Mamay, ano? Siring ko, gagad ko. Ay, ito, nararayo iton duro, tayaw ito. Hala, gad ako kakano kadto kumadton before COVID, ano? Gidaw, ini dinhi kay kuan naman hin duro. Inin bagan syudad-syudaran na. Mamay. Damo duro an tawo, damo duro an mga kuan, mga ano ini. Kuan hin 500 square meters, ano? Oo, 100,000 la. Siring pa gud ako na kliyente, "Hulug-hulugan mo lang yan." Ayaw ko na yan doon kasi malayo, eh. Malayo. Oo, mamaya, eh, anuhan lang yan ng squatter. Ngay-an pala, ano? Nabaligya niya hin, kay waray man niya babaligya, no? Oo. Nabaligya niya hin 1.2 million. Harumamay. Harumamay adto. Good eve, kuya. Greet la ko best, hi Babe ngan Arturo Cabilin ngan han anak ngan iya papa, hi Buday ngan hi Rudy Matubato. Tikang ini kan Inda Matubato, Barangay Cabatuan, Jaro, Leyte. Iton Buday, babayi. Oo. Kun lalaki, Budoy. Budoy. Good eve, mga kuya, pa-greet ak ha Palanya, Kalignawan, Bangkaran Clan, Garcilaso, Venezuela family. Greeting from Bebe Garcilaso han San Esteban, Burauen, Leyte. Thank you, mga kuya, ngan happy Chinese New Year ha iyo nga duha. Maaram ka, Karindo, may napakiana ako, kay ano kuno nga iton Chinese New Year, iba hiton aton Gregorian calendar New Year. Oo, good man. Sige daw ito. Mag-explica rin daw ito. Actually, iton Chinese New Year, base ito nira ha bulan. Ah, lunar. Lunar iton computation nira. Yan, okay. Di ba, iton kada bulan, di ba, nakakapira sisidlit, tapos nagfo-full moon, tapos nag-ano, nag-new moon, di ba? Oo. Oo. So, amo ito iton ginbabasihan nira. Oo. So, ha cycle ito na sa katuig, nakakapira iton bulan pagsusod to. Amo ito nira ihap. Kaya pala, no? Oo. So, kuha nyo, ha? Oh, so, ano man, okay na kita at mga Chinese didto ha West Philippine Sea. Oo, may Maupay nga gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet. May dako gad la hangyo ha DepEd Leyte. Sige daw. Para ak umangkon nga teacher applicant, maiha na hiya nga rank 1, kay cum laude ito. Waray man gamit it ranking, kay rank 2 it ira ginpasulod, kay umangkon hit mayor. Kay ano nga may ranking pa kundi susundon, makaharangit gad kay bisan it mga highly qualified, di gintatagan equal opportunity kay pinipili la. Yes, amo ito siya nga mayorability. May mayorability ka ba? Eligibility may-ada, pero mayorability may-ada ka. Ha? O congressionability. Di ba? Amo kay tarantar ito dayon it mga kuan, uy, di mo kay kuan ini, inin ginreto ini ni congressman, baga pagkuan, kuan, di yun na yun, mag-asikasuhan niyo. Amo ito hadto nga panahon, attorney, han kuan, han panahon nira Marcos. Panahon ni anay First Lady Imelda Marcos. Oo. Dako ito nga issue didto ha kaulohan. Okay, kay kung ang mga naga-apply hin mga dagko nga posisyon, uro ka nagkakakarawat ang mga taga Leyte. Tungod han tinatawag Leyte eligibility. Oo, tama ito. Marcosability. Oo. Pero maaram ka, may experience ako ito, Karindo. Oo. Di man lang baga paghambog, ano, nakon civil service, ang pagkuha ko, pakapasar ko gud, o paka-graduate ko gud han AB Polisci. Kumuha ako dayon civil service. Ah, yun. An ak civil service, 87. Oh. So, gintawagan ako han DAP, Development Academy of the Philippines. Papag-apply ako. Okay. Ako naman, apply naman ako. Sige, kadto siguro mga, after mga kuan, siguro mga 3 weeks, ano, pagbalik ko. Last nga nag-interview akon, sabi niya, "So you're from Leyte, ha? You're from the country of Mrs. Marcos." Sabi niya. Ano to nga? O, ira to kapanahonan. O, panahon na to namo na kasagsagan na to. O, ira pa to, ira pa kuan. Nakadapoder. Oo. Circa, kuan, mga 80s. 80s, oo. So, why not, ano, why not secure a, ano, a endorsement from the First Lady? Ako naman, siyempre, sabi ko, "But, ma'am, I think DAP was the one who called me in this position." Sabi niya, "Well," ganun. Tapos waray na ako pakapasar. Waray na ako tawagi. Kay waray ako, kuan, Marcosability. Mamay, ano? So, kinahanglan gud ngay-an gihapon. Disability. Kinahanglan ngay-an gihapon. Kinahanglan gihapon. Magkadiano ka qualified nimo. Sige, ini nga nag-text, siguro, amo gihap ada. Amo ito gihap. Kinahanglanon. Oo. Amo ito kunta it mawawara ha aton. Kung gusto naton, ito naton civil service, ano, magin maupay, nagtatrabaho hin tangkod. Labi na gud iton mga civil service eligible nga diri naapektuhan hin politika kun pananglit nagbabag-o iton administrasyon. Di ba? Amo kunta ito. Actually, amo ito iton kuan, iton concept iton aton civil service law. Pati iton aton kuan, iton aton Merit Systems Board, ngan iton aton Career Executive Service Board, di ba? Nga ini hira, magpakatungtong ngani ito, iton middle level management positions, iton government, diri na ito hira dapat, kuan na ito hira, inin excluded na ito hira iton political influence, iton kun hin-o man iton manlilingkod nga mga kuan. Kay para iton qualification, ngan iton ira talent, aada. Ala, di ba, Karindo? Yan. Oo. Magagamitan. Diri kay kun aada la, ginrerekomendar la hin usa nga politiko. May damo ta kilala, attorney, nga nagpapagkapwesto nga, sus, waray gud mga gamit, Ginoo ko, pastilan. It problema, kay nabubutang ha kompromiso it serbisyo. Good eve, guwaps, Kuya Rindo. Ngan makusog it sex appeal, Attorney Hidalgo. Oh, ayos, ha? Wala gad. Salamat nga nahisgutan niyo iton nga parte hin basura. Kay bangin na man gad la pinaagi ha iyo, mapukaw it iba nga magsulira. Magsulira. Para mahibaro hin pag-segregate. Salamat from Barangay Maslog. Karindo, sayop adton kuan, nagsayop la it pagbutang han S. Kay ano? Ex appeal la ito dapat. Di ba? Nagbutang, makusog kuno an sex appeal. Oo, nagsayop iton. Sayop iton, sayop. Nagbutang an S ito, kuan, unintentional. Ini. Ex appeal. An iya ginhingadnan, attorney, parte nga pag-segregate. Actually, it mga tawo, kay labi ha Tacloban hadi, baga ginkuan ko dito, gin-agda nga mag-segregate. It problema, kay bis ka mag-segregate, kadiri na. Pero pumalangahaw. Oo, ngano sa pa, maagi to Karindo, sukot-sukot ito haros oras-oras, kun magpapasko. Pansin mo, di ba? Sinabi mo. Tapos, may-ada ito nakauna nga mga kuan, nga mga sobre. Oo. Oo. Tsaka kay privatize pa ito naton basura. Ay, oo, oo. Ano, nanunumdum kita, attorney, kay titimbang man ito. An bayad dira, per timbang. Per timbang, okay. Ala, kay kinakarga hin mga bato. Oo, kinakarga mga bato. Per truck. Per truck dapat. Okay, per truck. Oo. Oo. Diri kay an kada truck gintitimbang. Oo. Ada kay, siyempre, kinakarga hin bato. Per truck iton. Hips Babiano mo, nga kuya, maupay nga gabi. Pwede pag-greet taga Barangay Libtong, San Miguel, Leyte. Labi na kan Mama Lily Soto Babiano, nga pirmi na mamati ha iyo. Damo nga salamat. Damo nga salamat. Good eve, mga kuya. Kan Marie, kan Wilma, kan Josephine, kan Miss Virgo, kan June Domingo, from Nancy gihapon ini han Jaro. Oy, suki ini, may 20% ini. Siring kan Ernie Gariando, attorney, waray Barangay Bunol ha Alang-alang. Hay man to. Sitio iton hit Barangay Binungtuan, Alang-alang. Ito, oo, tama. Oo. salamat, ha? Salamat, salamat. Oo. Salamat for the info, ha? Attorney, Kuya Lindo, didi ka ba? Dulagra. Kanina, attorney, an programa nga nauna ha aton, didi kan Pare Ayones. Oo. An Sulibangko Pare Part 2. Baga nahimo nga issue dida ha Santa Fe, parte hin nga pagtaga relief. Oo. Oo. Kay usa nga barangay didto ha Barangay Badiangay, baga 60 la ka pack an ginhatag ha munisipyo. Diri pa nga tikang munisipyo, tikang pa gud ha kuan, tikang pa gud ha tingog. Amo lagi, amo intawon ni Kapitana, baga, siyempre, makuri it imo kabutang. Kay pagka kukuyot-kuyoton ka tawo, kay 60 la. Oo. Ngan tikang pa gud kuno, diri ha munisipyo, kundi tikang ha, an party list nga tingog. Oo. Anyway, amo ito, kuan na niyo ito. Kay ano man liwat nga iton tingog, 60 la an pinanhatag ngadto. Huon nira siguro, 60 la iton tawo didto nga naupod. Siguro, attorney, nagunahon la ta an tingog, nga sasapungan han LGU. Posible sugad an kabutang. Diri, maupay ito, pero actually, very important gud iton kuan, iton coordination, ngan communication. Kay mga ngani miscommunication, waray gamit. Ay, kay, oo, gad. Salit iton miscommunication, Karin, do, diri ito upod iton gintatagan hin award ha Miss Universe, di ba? Oo, lagi, kay permi iton paltos. Mga idol, tanong lang po, diri ba tanan tinatagan han relief, adi naman, han relief nga bugas, naahaan man kami. Ha alang-alang ini, naahaan. Bangin kuan sila, mga May nangalimtan na, oo, ano? Nangalimtan hira. Waray hira may upod. Oo. Good evening, mga kabulsay, Kuya Rindo ngan attorney. San Ox na, Ox na yana, Year of the Ox. Malito, no? 2021, Chinese calendar. Oh. Kuya Rindo, Attorney Abet, asla ako. Ano't maupay, may-ada kami tuna, kapuyong-puyongan pa namon magburugto. Okay. Pero usa la it permi napuser nga an bugto. Diri man ha am napasando pagtanom, gusto namon mag rotation kami pagtanom. Ano't maupay buhaton para kami makatanom nga tanan? Thanks. Pag-uustoryahin niyo, di ba? Otherwise, the most ito nga bubuhaton niyo, pag-file kamo hin partition. Kun adto na ito ha korte, pwede ito niyo didto ha atubangan hiton huwes. O di ngani, kun ikakadto kamo ha mediation, hiton mediator, nga magsasarabot kamo. Pagtuka-tuka na la kita, kay bangin ito sabwag hito kuan la, puwatan la. Di ba? Pagtutunga-tungaon mo ito, tapos na daw la kasalmunan ito sa bukid. Di ba? So, ganito nga style, oo. Hadto, Rindo, Abet, an asin pinutos han dahon. Correct. Han abang. Correct. An isda dahon saging. Correct. Oo, correct iton. Oo. Yana, puro na lagi sinilopin, puro na plastic. Bisit asin. Silopin na gud. Upay gab-i, pa-greet kan Ray Orminita han Lower Sugod, Carigara, Mercy ini han Tuba, Jaro. Mapakiano ko hi Mercy, mag-ano kamo ngan hi Ray Orminita? Nagchichismis. Mga kabulsay, diri ito ranking. Ano man ito? Itawag ito rongking. Ayos na tadi nga nag-text. Okay ka. Okay ka. Bullseye ka. Bullseye. Bullseye. Sige. Rongking. Good eve, Kuya Rindo, ngan attorney. Greet ko la tak nanay, hi Imelda Codillo. Han Malibago, Babatngon, Leyte. Damo nga salamat. Kuya Rindo, Attorney Abet, parte ha pag-inuran. Ngan asya ito nga ginbabaha it mga lugar tungod nga damo naman yana it mga kali nga irigasyon ngan mga highway nga hagtaas ngan tulay nga urog na it mga culvert nga amo it nakasarop hit tubig nga nadaloy ha mga kahagnaan. An adto mga kuya nga katuigan, waray pinambabahaan nga mga lugar, kay waray pa man adto mga irigasyon nga nakabalabag han tubig ha kahagnaan. From Tanauan ini. Waray kuan, waray ano ini, inin, baga dor-diretso la an mga tubig adto. Pero an drawback liwat hiton, an drawback karuyag sidngon hiton, baga negative side liwat, ano. Oo. Kay kun waray kita irrigation, sahod huran iton aton mga kahagnaan. Di ba? An pagkuan, ito aton production, masyado nakabubo. Nakakausa la adto. Nakakausa la, o. Kun sahod huran, usa gud la ito. Kay mahulat ka la hiton tag-uran. Actually, an irigasyon, nakabulig ngani gihapon. Oo. Oo, nakabulig ito. Labot han pagtanom, nakabulig gihapon pag-arrest han tubig. Oo. Oo. It importante aton, iton aton mga engineers, ha? Magtrabaho, labi na iton ada DPWH, di ba? Han NIA. Oo. Magtrabaho, magplano, kun unanhon iton dalagan iton irrigation water nga madiretso ngadto it kaagnaan. Diri nga pag-abot hin panahon, makakabalaong, tapos makakapagdagkot pa hin Gaagwa ito na, attorney, didto. Bual ko, tatarakdula ito, oo, sila ito. Oo, ito na pasagop-sagop. Oo. Papaud-paud ba? Oo. Oo, sus. Mga kuya, an iyo patigo, pagbasa na gad kamo. Para makadaog hin radyo didi niya haro. Ay, sus, oo. Oo, ala, sige. Nanay, oo. Ali, ha? Niyan. Usa pa, attorney, birahin na gud dida. Godi ba, mga gwapo, Kuya Rindo, ngan ay, sus, tapos na, tapos na. Siring ko imo, nagsayop la iton. Good evening ha iyo nga duha. Pwede ak mag-greet hin happy birthday para it ak bugto, hi Lynette. February 14, ngan akon umangkon February 15. Salamat po. Yan. Happy birthday. Patigo ni Kuya Rindo. Bato! Bato! Diba? Napaso ngani naluya. Tinutugnawan ngani natig-a. I-text la it iyo baton ha 0931-970-2888. Eight. Oh. 0931-970-2888. Yana kay Biyernes, attorney, magbobola kita. Ito, bola, bola. Bola, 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 bola. It magdaraog may radyo. Of course, of course. Ayun, oo. Oo. So, siring ni attorney, kun ano kuno it baga tip, it tigo hini may tip talaga. Oo. May dinhi tip. Iton tip ito, Karin, do, kuan, iton tais. Or tais pudol. Oo, baga tais pudol. Nagagamit na ngani hiya. Baga mas natais hiya. Natais hiya. Oo. Pero matapok. Pero nag-iinos-os, nag-iinos-os. Oo, oo, matapok hiya kun nagagamit na. Oo. It iya baga. Pero natindugan gud, tiso gud. Bodo, Karin, do, tiso-tisohan gud. Kun ano, 1 minuto, ugsa mag alas 7, magpapalain it piramdan, Bullseye man la an pahinumdom. Bullseye! Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, 'wag ka nang lonely dahil may New Coke Kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm Fab Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng sanlibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germ ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe! Make every wash a safe wash with Safeguard. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Alagaan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Rexidol, abtik banat sa apat. Epekto han pandemic, nakaigo na gihapon han newsroom han CNN Philippines. Diin nakatalaan liwat papapanmahuhayon iton pira han ira staff, tinikangan Marso 16. Waray pa baga pagpipilian, pero klaro na nga iibanan iton ira kadamon ira mga tawo, sumala han top managers han Nine Media Corporation, ang kompanya amo na-operate han CNN brand ha Pilipinas. Makuri gad ini nga desisyon, pero kinahanglanon gud namon ini pagbuhaton. Importante makaserbi la gihapon kami hit amon mga magkirita ha naabot hit amon pasam-ok o anunsyo, siring han Nine Media Management Team. An management team pinagnaglawasan nira Leon Dy, Officer in Charge, ngan Chief Financial Officer Maria Cecilia Major, Senior Vice President for Commercial and Business Development. An apektado mga empleyado insusumatan bahin han ira impending separation tikang kompanya hit masunod nga pipira ka adlaw, sumala han surat tikang mismo ha CNN Philippines. Oras alas 7:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Rexidol, abtik banat sa apat. Para han heavy duty hugason, mag-Smart dishwashing paste. Bawat pahid, Smart dishwashing. Smart, linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal han heavy duty sebo ha karaha ngan kaldero. Solid gihapon magtanggal han bakterya. Salit number one an Smart dishwashing paste. Bawat pahid, linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Arangkada na ulit! Pakwela ngayong bagong taon! MBC Jackpot Runner Max 2021! Manalo sa weekly raffle draws! Libre lang ang sumali! Maglaro lang ng maglaro para ma-meet mo ang minimum score required sa bawat linggo! MBC Jackpot Runner Max 2021! Takbo lang bilang mga paborito mong MBC radio, TV, and social media personalities! MBC Jackpot Runner Max 2021! Tutok lang sa MBC Jackpot Runner Facebook page for more details and information. MBC Jackpot Runner Max 2021! Brought to you by Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Get that bonggang-bonggang hair bounce with Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-110944 Series of 2020. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Oy, maupay gab-i it mga humog. Amo it ira theme song ngadi, attorney. Theme song ngadi ngay-an ni Kuya Kwan. Ha? Maging sino ka man. Oo. Oo. Kanan mga ulto ka di theme song. Pero maaram ka, amo din kanta din ni Kwan, ni Rey Valera kan Sharon Cuneta. Awa di? Oo. Aw, baga nangunguyab hiya. Nangunguyab hiya, oo. Ah, kada ako buot niya, no? Hadton mag-uyab hira. Oo, aw, hadton mag-uyab. Hiya la maaram. Oo. Balitaw. Oy, para it mga magba-Valentino yana nga petsa 14. Ha kuan, ano? Hi Ka Oyo, may ka-Valentino. Ngayon? Oo. Asya daw. Kay niya plano ni nga ti Iloilo. Oo. Ta kay Iloilo, attorney, may-ada nira didto man. Bawal! Sarado it mga kuan didto. Oo. Sarado iton mga, ano it tawag it, mga check-inan. Mga biglang liko. Oo, petsa 14, sarado kuno didto. Sarado. So, surop na la kamo didto kasagingan. Didto na la kamo. Ada ka butnga it mga hanayan. Oy, naa it aton mga didi nagpadara nira patigo. Ati, tigo. Okay, sige. Nuron nga, bubulahon naton, computer generated ini, attorney. Baga daw. Ano kay moderno na kita nga panahon. High-tech gud, high-tech. Ano nang kukulukog ula? Yana computer na mo do, ipagmula na didi. Alagad kulukog. Ano nang kukulukog ula? Oh, tapos iton computer, iton computer wasn't Tang! So, damo na didi, attorney, iton natigo. Okay, ginhiling naton an computer. Baga iba-iba it mga tigo. San-o man ngay-an nira, Karen, do ito kukuha dinhi, kuan? It susugaron ta ini, attorney. Oo. Ibibilin ta it aton gwapo didi nga kuan, inin Guardia Civil. Oo. Oo, para pag-claim nira, di, kay pag-claim nira, kinahanglan may picture, picture, Karen. Pwede, ano? Oo, picture. Makanhi hira it gab-i. Kun pwede man nira makanhi it mga kuan, mga siguro alas 4. Oo. Before Malamrag pa, ano? Malamrag pa, oo, pwede. Sige la. So, para it matigo, kinahanglan, labot, siyempre, adi it number, makikita man, ano? It iyo ngaran ada. Oo, iyo address. So, pwede ba, Karen, do Wednesday? Wednesday. Oo, alas 4. Sige, sige. Oo, Miyerkules. Every Wednesday. It iyo pag-claim. Oo. So, an aton patigo, nga napaso ngani, naluya. Tinutugnawan ngani, natig-a. Wow. Ini, it tigo hini, para kamo baga magkaana ideya. Sige daw. Baga nagtitika iha. Nagtitika ha lipot liwat. Amo ba, diri ito an kuan? Ini. Panpahalaba han haglipot. Ini. Pagpakusog han mga magluya. Nanumdom ako, attorney, han may ko kilala nga baga kuan hi attorney, nag-celebrate hiya han iya ika-80 anyos nga kaadlawan. Ba, kay baga matikas pa, astig pa. Oo. Naglubas gud hiya atubang hiya espeho. Kita niyo, oh. Oo. Makita niya baga buhok. Mabusag na niya buhok. Baga ubanon na hiya, kay 80 anyos na. Pero siring niya, "Happy birthday, Ulo." Ngaran la kuno baga mabusag na tak buhok. It sulod hini ak ulo. Sharp pa. Ngaran 80 anyos na ako. Pero maaram ka, Karen, do, mga suwad ngani ito, magbusag na iton buhok. Buhok, oo. Oo. May-ada ito darahunon an mga Irish. Ano man baga darahunon niya? Nasiring ito hira nga, "If there is snow at the rooftop, there must be fire inside." Man? Oo. Amo iton. Oo. Sa amo ito, so, if there is snow at the rooftop, there must be fire inside. So may fire pa han kuan, han iya utok, kay siring pa niya, sharp pa kuno niya. Kita niya mata liwat. Siring niya, tak mata kuno, ngaran baga harap-harap na. Nakita pa ini maghusay. Happy birthday, mata. Kita niya talinga. Ngaran kuno baga bungol-bungol na ini. Nabati pa kuno it tagingting hin kwarta. Happy birthday, Talinga. Kita niya irong ngaran kuno baga 80 anyos na. Nakakabaho pa kuno it mga maghamot nga daraga. Kita niya. Greet la niya, happy birthday, irong. Kita la niya baba. Ngalong ngaran kuno baga idaran na kuno baba. Ini nga baba. Nakakapanrasa pa ini hin magrasa. Nga din iya baga sugbong. Kita iya. Ngaran kuno baga it ak mga muscle, baga nanggugudti na. Baga may kusog ko pa. Happy birthday, sugbong, hit ak butong. Muscle, oh. Nga din iya baga dughan. Iya dughan, baga may mga muscle-muscle pa. May dapat mga tinapay, ay, oo, baga. Happy birthday kuno dughan. Nga din iya baga tiyan. Ngaran kuno tak tiyan, baga buy-ayon na. Ba, kuno baga maupay, baga kumaon. Happy birthday tiyan. Baga pag nga dinaubos sir niya. Agi daw, Budoy. 25 anyos an naglabay. Patay ka na. Inin, nagtitigaman kuno kay na nimo death anniversary. Hilja. Oy, diri iton karin dos ito nga tanan. Oo. Ini ha, overused ngani karin do. Amo kuno iton pag-abot hin baga mga singkwentahon na, sus, kay kuan na kuno iton, baga lupaypay na, di na kuno iton baga natusik. Oo ba? Oo. Kuno overused. Salit, kamo nga mga kabataan, ayaw niyo ito overused. Ay, baga pag-inurora ha mga Budoy. Oo, baga kuan la, inin arangay la, arangay. Ha? Hilar Ramil de Leon, kanong, kaka-in love iyo kanta, sana all may love life. All na all, yan. Ay, love life yan. Huwag ka mag-alala. Oo, huwag ka mag-alala. Oo. Adi, oy, ayaw pag-text didi sa iron. It imo tigod didto han number nga aton ginhatag. 0931 Diri ito maupod dito itong computer. Ang butay mo. Ay, diri ka upod. Oh, dapat adi kan nga number. 0931-970-2888. O, klaro na tigo, ha? Kayo ho. Nasiring kami ni attorney kanina. May-ada niya katapusan, may-ada tip. Katapos, baga ginginamit na ngani, mas lugod nga natais, pero nagigin matapok. Nauupos siya. Oo, nga baga tika iha ngani, nagtitika halipot. Halipot na, oo. So, kun naedad na, nahalipot na. Oo, baga nagkakaedad ngani. Naunlok na, ano to, naunlok? Ini nagtitika halipot hiya. Baga, napaso ngani, aroy. Baga, ano? Pero ba ako natutugnawan? Ginlalatik-latik ito, karin do. Ha? Ano gud kuno tigo ito? Niyan lagi. Kay bubulahon naton ito. Easy, easy. Maupay gabi, attorney. Napakiana gad la ak. Okay. Kay tam inuukyan, diri amon. Okay. Iginbaligya na tag-iya. Pwede ba, ano ni? Pwede ba pabaydan tak mga tanom nga saging? Pwede. Pwede, oo. Kun labi na kun maaram hiya nga tanom mo iton, di ba? Oo. Oo. Sige, okay ito. Pabaydi. Oo. Sige. Greet ko la, Kuya Nindo, Attorney Abet. It ak nanay, hi Nanay Imelda Codillo. Pirmi ko dida namamati ha iyo. Aurelio family hin Barangay Malibago, Babatngon, Leyte. Good evening, Kuya Rindo ngan Attorney Sulibangko. Pag-uli ko pala dida han December, tikang ha gawas. Napakiana la ako kun ada pa hi Ron. Maluoy Diyos, ano? Nawara na, eh, ano? Nawara, Kuya Ronnie. Na. Oo. Oo. Sinakay na. Okay. Oo, sorry, sorry, ha. Oo. Adto na ha lain nga kalibutan. Ano to, Mar, mawara hi Kuya Ronnie? Before pa Yolanda adto, no? Before pa Yolanda, may ha, ay na nga. Yan, maiha na ini abroad, ya ko namo. Maiha na, maiha na in taon. Good evening, Attorney Abet, ngan Kuya Rindo. May dagad ako pakiana, asya ini. May tuna nga ginbabaligya ha amon, it ngaran dida it titulo, Heirs of Nicolas Varona, represented by Domingo Varona. Tapos didto it declaration, it owner, hi Nicolas Varona. Tapos it administrator, hi Francisco Varona. Tapos it nagbabaligya ha amon, hi Domingo Varona, kay iya daw kuno iton malon na. Pwede ba iton niya mabaligya, attorney? Dapat ito, iton deed of sale ito dida. Amo gihapon. Heirs of, hin-o ini siring nimo? Oo. Heirs of Nicolas Varona. Oo. Now, kay siyempre, kinahanglan ito ra, mapirma. Unless otherwise, iton iba nga mga heirs ni Nicolas Varona maghatag hin SPA ngadto kan Domingo Varona para hi Domingo Varona na la iton mapirma nga usa. Yun. Oo. Oo. Klaro, ha? Pwede iton, oo. Instruction. Iton, kon nag-iba-iba man iton ngaran dida iton kuan, iton tax declaration, diri ito dako nga problema kay nako-correct ito dayon. Sigon hiton nahipapatik dida hiton iyo titulo. Nako-correct ito. Sige. Oy, para iton mga, ano ini, nabuligan naton didi patigo ni Kuya Rindo Baton ni Attorney Hidalgo. Ayaw kamo pagtawag, text la. Okay, diri sasabtan it iyo address, iton, ngan diri ha upod hit bulak kon matawag kamo. Dapat it iyo text it ikadi didi, ha? Uy, happy birthday kuno, Kuya Rindo. Kan kanay? Kan Honorable Gilbert Orlanda han Barangay Santo Niño, Villareal, Samar. Pirmi ini hiya namamati ha iyo programa. Happy birthday. Honorable Gilbert Orlanda, happy birthday. Ikapira nimo? Ka-16 anyos pa la ada ini. Happy birthday. Baga kuan ka pa ngay-an, minor. Attorney. Yes, sir. Magpa-agrarian. Oh. Pwede ba kami magpa-agrarian? Kasi kinuha iton nga amtuna hin, nakuha iton nga amtuna hin 200 cavans. Nahatag la an bugto ha am hin tagduha ka sako kada katbari. Kasi an iba nga bugto adto Manila, diri pa kami makapuser. Di pa kami makaparti-partihon. Gusto an bugto didto Manila, mag-rotation la anay kami. Tulo ani ha Leyte. Baga puro-puro ini an problema kanina. Oo, okay ito, mag-rotation kamo, waray ito problema. Iton actually, bisan diri na kamo ito makadto iton agrarian, ha barangay na la, kaya na ngani iton. Basta magkaada la kamo hin compromise settlement, ano, ilista niyo kon matipaw na iton scheme, iton, ano, iton pagtuturno-turno, di ba? Oo. Oo. So, pwede ito, attorney, ha? Barangay ba, surusarabot niyo didto? Pwede ito magsarabot didto para di na kamo panigastuhan hin mga abogado. Asya man. O, halit abogado yana, maaram kamo, makuring diri pag-abogado ba daw? Oo, dani nasusuritan didi, kira hit pag-inistudyo adto baga kurkandila pa. Ba daw, sus, pastilan, makuring duro salit ayo niyo paghahangyo ito niyo abogado. So, maring ngani nga, amo ini iton tatas yun. Amo ito, no. Bayari niyo. Kuya Rindo, Attorney Hidalgo, didi amon ha Lawaan, ginbaha kami. Ha? Kasangkulop ngan kakulop nga adlaw han grasya nga tikang han LGU, ha panguna ni Honorable Mayor Athen L. Mendros. Damo nga salamat han kakugihan nga mayor from Barangay Maslo. Ito nga mayor, kay supo ito it iya asawa. Ginkuanan la hira, gintagan hin ayuda. Supo-supuhan ko dito it iya asawa. Nakilala ka it asawa ito, Karindo? Baga pamati ko, kuan ini, abogado ini nga baga astig. Nga baga Nick Mendros ko rito. Asya man. Oo. Oo. Iko yan, Nick. Baga napakuan, dit napadali-dali hin ngatanan, basta tawagan nimo, baton dayon. Ah, amo balita, no? Oo, waray iton, sus, di kay iton, oo. Hoy, maupay nga gabi nga sasakiton. Konsehal Eddie Lantajo, han Santa Fe, Leyte. May nangungumusta. Oo. Naibi ako ito kan kuan, Konsehal Eddie Lantajo. Okay, ano? Kay duha niya nagin abogado. Oo, permi ito mga anak, mga abogado na. Permi nag, ano, nagatawag ini, nagbo-blow out. Di gud ako itong ginaimbitaran. Ay, kay, ay, laki, ako't bahala ito, attorney. Waray gud ini, waray gud. Ako't bahala, ako't bahala. Waray gud. Salit baga. Dako sini na text, baga, ngalong pre, pagkapilanay kita. Para katam kapihan ko nain. Hain. Dani la kami ato baga balkonahe iton Leyte Park. Balkonahe didin usa nga bag-o nga hotel. Ato kami to didto. Labi iton bag-o-bag-ohan pa nga hotel. May-ada pa bag-o-bag-ohan nga hotel. Adto kami to didto. Ato baga may swimming pool. Oo. At kami didto. Sus. An kape nga, an amon kape, an black. Di ako nabilib. Ay, ako't bahala. Ay, pag-inubahin duro. Pabilib ako. Konsehal, maupay nga gabi. Konsehal, bangka baga tumuod, ha? Sige la. Ito na la. Ay, mapaghiya. Good day, mga kuya. Didi gihap an bungto. Oo. Diri mga lisensyado it ada ha usa nga opisina, siring it usa nga konsehal. Okay. Waray la gamit an may eligibility. Diri daw ini nga bungto. Wow, ngarani, ngarani. Mahagkot nga gab-i, mga kuya, di Campanilla. Mga anchor man, oh. Kampanilya. Ayos, kuya, di kampanilya. Yung kampanilya, kampana ini, nalagaton. Regards sa tanan nga mga taga Tunga, Leyte, labi na kanda Municipal Councilors Martin Riquez, uy, ha, kan Lito Arintok, ug kanda Engineer Basilio Carit, ug Pedrique Alaw. Thanks from Tani ini. Absapsap, Pastrana, Leyte. Tani, pagtinuhay na, ha? Taga Sapsap, ha? Oh, pagtinuhay na. Oh, pay gabi, mga taga Sapsap. Sapsap, oo. Mga Sapsap ka rin doon, ito. An isda. Isda. Waray na dito, no? No, di ngaranan nira Darigold. Oh. So, Sapsap, Darigold, amo ito, papreho la ito nira. Oy, labas! Ano ito? Sapsap! Ganun siya. Labas! Ano ito? Lawayan nga isda. Marasa ito. Uy, dili, lawayan nga isda, marasa. Ay, ano? Pinaksiw, tinula. Oo, oo. Dala iton pastilan. An palad, karin doon, an palad. Oo. Maharang ka ito, marasa ko't palad. Pipriton baga pating ka, marasa ko ito. Oo, oo, oo. Sus, pati iton ligid, ginbibirang ito. Kakaon ito ligid iton. Hi Jun Sinila Valenzuela, maupay nga gabi, Attorney Abet, Kuya Rindo. Watching from Makati. Pa-shout out kan Nanay Trining Sinilya han Barangay Upper Sugod, Carigara, Leyte, ngan pamilya Panim Sinilya han Gindapunan, Palo, kan Tay Tony, ngan Nay Albing, ngan iya mga anak, bisla binaha, importante, ligtas. Salamat ngan madamo. More power, Congressman Abet 2022. Sus! Waray kita barayad hin botos katag 2,000. Good PM ha iyo, mga guwapo. Guwapo na, nanay ko lat naya kanto ako na. Mga, ano, mga hambog man. Kami kuan na kami. Papliyo la kita. Piliw na kita it mga Valentine. Kay hatag ta ito mga kabagtaan. Maupay nga gabi kan Kenneth Dave Asingua. Siring pa niya, namamati ako habang nag-overtime ako paghimo pustiso. Uy! Oy, maupay nga gabi mo, Kenneth. Oh, ba man ni Cynthia. Hi Cynthia Sanchez, attorney, hadi. Na-message nga niya aton, nakatiha gawas. Oo. Yana, ada niya Liliw-an, Cebu. Siguro nakatabok na, ada. Nakatabok na ini, oo. Bangin nagkuan na ini, nag-quarantine na ini. Ah, posible. Oo, tapos kinahanglan, waray ka UK variant han COVID-19, ha? Good eve ha iyo nga duha, mga pogi. Oh, pogi na kita yana, karin. Pastilan. Kanina, gwapo, pogi na liwat. Magko-COVID, di kami napopogi. Greet gad la ako kan Ferdy, birthday niya, February 17, kay yana hiya namamati. Tikang kan Lydia P. Habihan, Habihan from Santa Rita, Samar. Mga kuya, ano't nga iyo song? Nakakapanluya man. Damo nagkaigo gud adto nga kanta, no? Maging sino ka man. Mamahalin kita maging sino ka man. Lugar, biska daw hin-o. Biska pa daw kuno parahubog. Oo, pero love flies up the wind, love flies. Ang kakano ko, wala ako teacher ito, hi mi kuan, hi Mrs., Miss Pacheco. Sabi niya, "Love flies out of the window when poverty comes." Salit kamo, ba nag-eskwela kamo nito, hay. Ito nga iyo theme song. Oh. Kun hikikit-an ko la an tatay han ak mga anak, papatay-patay. Kahuman ko, kahuman la akon anak hin upat. Ginbalyuan ako. Ginsingabot la an ak kainggat han una. Siring hini nga 133. Ayaw, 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 kay kuan ka. Aram ka, ganito, papatay-patayon ko na niya. Basaha iton kuan, iton Ecclesiastes. Ha? Verse, ano to, mga 16 to 19 na dadto. Oo. Oo, nasiring niya didto. Nauna, no? For everything, there's always a season and a time to every purpose under heavens. Man, oh. A time to be born, a time to die, a time to laugh, a time to cry, a time to love, and a time to hate. Di ba? Oh, and so on and so forth. Sige la, sige la, Day, kay may bigat maabot ito. Magriko ka ngani. Mapaypayan ha imo. Nakakuan ka ito, kay may istorya ito. Di ba? Ay, nakita aton na paghinarayo. Oo. Hi Senador Manny Pacquiao. Oo. Di ba? An kasugaran nira, ginbayaan nira nira tatay. Tapos siya na, o, ano man, baga mo pa nira baga kabutang. Diri, an umuli an asawa. Ano man? Kay nangangalas an babayi. Wala ka gamit nga asawa. Kung kuno, babayaan ta ikaw. An lalaki, an talo na sa na. Idoy, pag, kuan gad ako, inin, duruti gad ako, didi, kay wala pa kumaon. Waray ka, mag-imo, duruti na, pag siguro ikaw, malakat ako. Bahala ka. Oo, ganun. Iday, sige na gad. Ambot, ay mo! Oo. Iday, adi an ticket kon lotto, nagdaog ako. Iday, ha? Agi, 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 di ko na, di ko, di ko, di ko, anay, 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 anay. Kadi, kadi. Kaon, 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 kaon. Sige, pakita an numero, pakita, pakita. Iday. Oo daw, kay no bida ko nan kuan an smile an iday kay tikang dida, luyo nga talinga, ngadto luyo nga talinga. Waray na baya in talon. Pastilan gud man, ano. Oy, attorney, tat oras baga apiki naman. Baga nagkakamang na. An bola, an bola. Bubulahon ta na gud man na dinhi, attorney. Sige daw. Iton aton kuan hini. Sige. Oo, kaya di na, oo, kumbaga, anay. Oo. Sige daw. Nautod. May ngaran ito, Karin Dua, kompleto. Ay, oo. May ngaran. Kinahanglan, may cellphone number. May-ada, siyempre, it iya numero, adi, it iya kompleto nga ngaran, address, ngan siyempre, eksakto tigo. An patigo ni Kuya Rindo, baton ni Attorney Hidalgo. Napaso ngani, naluya. Tinutog naman ngani, an tigo, kandila. An iba di, attorney, mga tigo, ice, chocolate, daol hin lubi. Baga damo an mga tigo. Oo. Pero eksakto hini nga tigo kasangkayan, kandila. Kandila. Oo. Kita diyot kandila. Na-expose ngani, baga nasisirakan, o baga napaso. Naluya daw, ano? Nakuan, napiloy. Oo, labi na ko napiloy ko. Oo, napiloy. Oo. Sumala. Piloy na. Oo. Pero ba daw, kumbaga natutugnaw niya. Oo, siyempre. Oo, kandila an tigo hini. Oo, sige. Pero tat oras, attorney, baga apiki naman. Ngarani ta ko alas 7:29 naman ini. Oo. Kitaon ta daw kuno baga pag, baga maulbod dinhi it aton computer, attorney, kon mahit, baga maswerte ini nga nagpadara hadton iya liwat entry didi. Kitaon ta ta didi nagkulbo. Okay. Porbida, maluya gad man, attorney, it aton kuan didi. It signal. Oo, salit kinukurian it aton didi computer. Pero ugsa naton i-announce, attorney, ito nagdaog hini. Usa nga radyo, no? Oo, may daw radyo. Usa nga radyo. Oo. Papasalamatan na naton, attorney, naton mga namati, nagsubaybay. Siyempre, labi naton mga frontliners. Frontliners, oo. Nga permanente gud may-ada na kita bakuna. May-ada na, may-ada na. Sulay na, kabaraka. Oo. Pero bisan pa kita may-ada bakuna, amon gihapon, kon malingi kita tikang hadton Marso, ano, Marso, nga nagtikang an kuan, 2020? 2020, hasta nga daya na. Iton iyo kontribusyon, kamo nga mga frontliners, nganhi iton aton sosyedad, iton aton katilingban, dako gud hinduro nga kuan, nga dako nga guob. Sige pa ba na. So, thank you, ha? Thank you. Damo nga salamat. Frontliners. And adi naton nin aton maswerte nga nagdaog hin usa nga radyo, pinaagi naton dinhi patigo ni Kuya Rindo, baton ni Attorney Hidalgo ngan tigo kandila. Hino? Taga, uy, ni man la ha Palo, harani. Hino? Taga Sitio Kaluogan han Barangay San Jose, Palo, Leyte. Hino? Babayi. Hino? Pero it iya apelyido kanan lalaki. Ha? Hi Florina Nicanor. Uy, oy. Congratulations, Florina Nicanor, han Barangay San Jose, Sitio Kaluogan, Barangay San Jose, Palo, Leyte. So, san-o hiya ma-claim, attorney, han radyo? Wednesday iton Miyerkules. Mga alas 4. Alas 4. Oo. Bilnga la didi, attorney. Oh, para magkaada kamo hin pictorial, kay papadara naton ngadto ha CNN, ngan ha BBC. Ngan pati kan Tatay Digong. Ano? Kamangan na la kuno ni. Balita ko ngaran diri kan Marlo Moreto, an kausa niyo. Attorney Abby Tibang. Nando Lagonoy. Damo salamat, maupay nga gab-i aton ngatanan. Bullseye! Waray plano pa.